Bondia, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela programa entrevista eskluziva iha live streaming Tatoli IP. Ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba prioridade polítika Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, Señór Ministru Gil da Costa Monteiro Uansoro. Loron di'ak. Loron di'ak. Agradese ba ita tanba bele marka ona prezensa. Obrigadu. Di'ak, ita hatene katak polítika Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian maka ba tinan 2024 i prioritiza mós ba dadus, verifikasaun dadus veteranus ne'ebé rejistu iha tinan 2009. Oinsá ninia progresu, ita bele esplika ida-ne'e? Prontu, obrigadu barak. Obrigadu mós ba Ajénsia Notísia Tatoli, EP, ba povu tomak, espesialmente ba veteranu sira iha Timor-Leste. Atu informa de'it katak dadus 2009 ninian, ita hotu hatene katak 2009 to'o 2023, hamutuk tinan 13 liu. Dadus ida-ne'e verifikasaun hahú iha 2019, ne'ebé iha oitavu governu, iha tempu ne'ebá ha'u atan hanesan Sekretáriu do Estadu, maibé ita hala'o de'it iha fulan balu nia laran. Ita hotu hatene mós katak iha 2020 ne'e ita tama tiha ona ba krize pandemia Covid-19, ne'ebé paradu, mas ita konsege halo duni balu-balu iha tempu ne'ebá, ke ita konsege verifika de'it 25%. Entaun, mai kontinuasaun nafatin iha oitavu governu ne'e. Depois de iha fulan Marsu 2022 ha'u sai tiha, mas em princípio konsege verifika 75% iha tempu ne'ebá. No iha nonu governu mai fali hanesan ministru, agora daudaun, be verifika ida 25% restu ne'ebé iha. Ita konklui tiha ona verifikasaun iha fulan Dezembru liubá kotuk. Ita konklui tiha ona, maibé iha ninia rekizitus ne'e, lei ne'e hatete verifikasaun, validasaun, depois aprovasaun no editál, ne'ebé verifikasaun hotu tiha ona. Agora, sei haree fali dokumentu sira ne'ebé mak tuir lei, valida, no aprova, i hasai iha editál. Entaun, ida valida, aprova, no hasai iha editál ne'e, ida-ne'e maka ita seidauk bele anunsia sai, tanba ita presiza ninia rezultadu definitivu. Mas, em princípio, verifikasaun em jerál iha territóriu laran tomak ne'e hotu tiha. Mais ou menus, oinsá ninia validasaun? Validasaun ne'e signifika, ita verifika tiha hotu, ita tenke mai haree, insere iha sistema baze de dadus, para ita hodi hatene katak ema ne'e nia preenxe nia dadus, tanba dadus, ita kuandu siik data ida, ita siik, buat ne'ebé ita siik hakerek ne'e, ne'e la tuir segundu, la tuir minutu, no la tuir oras. Maibé kuandu ita tau ona sistema, sistema sura hahú husi segundu 60 mak minutu ida, no minutu 60 mak oras ida, ou oras 24 mak loron ida. Ne'ebé nia define tuir ida mak ba tanba ne'e sistema ne'ebé eletróniku hela ona, ema hotu-hotu hatene ida-ne'e. Entaun, por ezemplu, ha'u ohin verifika tiha ona dadus, ha'u tau iha ne'e dehan 5 anos ka 6 anos ka de partisipasaun. Maibé iha detik la to'o mós, nia labele to'o ida-ne'e, tanba ne'e eletróniku. Ne'ebé dala ruma ema balu tau, oh, ema ne'e nia partisipasaun tinan 3 ka tinan 4. Maibé ninia kontajen husi sistema ne'e, nia tenke liu husi segundu, 60 segundu, hafoin sai 1 minutu, 60 minutu, hafoin sai 1 hora, no 24 horas, mak foin konta loron ida. Agora, ita dala ruma, ita konta de'it ho ita-nia ibun, ita-nia lian rasik no oin seluk hela. Ne'ebé ida-ne'e mak, prosesu ida-ne'e mak sei la'o. I konklui ona ida-ne'e, para ita bele la'o ona ba validasaun ikus no bele sira ne'ebé mak preenxe kritériu ne'e atu bele sai iha editál, maibé editál ne'e sei sai iha 2025. 2025. Sin. Entaun, sei tinan oin ne'e? Sin, sin. Mais ou menus, oinsá mak prosesu ne'e bele la'o to'o tinan oin? Prosesu la'o to'o iha ne'ebá ne'e ho razaun ida. Primeiru, uluk liu iha dadus balu ne'ebé mak ita labele hasai ninia dadus ida ohin se hanesan ita seidauk define didi'ak, ita dala ruma prevee tau uluk orsamentu. I tuir lei, no tuir mós rekomendasaun balu husi tribunál, ita seidauk iha lista serteza ita tau osan ne'e kontra tiha lei. Tanba ne'e ita tenke Haree tanba razaun saida mak 2024 ne'e ministériu la tau osan. Tanba dadus ne'e seidauk definitivu. No orsamentu, ita debate Orsamentu Jerál do Estadu iha fulan Dezembru, iha Parlamentu Nasionál, i dadus ne'e mós sei verifika hela to'o fulan Dezembru remata mak foin konklui. Entaun ita labele prevee orsamentu ida, ke orsamentu ne'e sai de'it ai-sasi'ik. Oke. Iha prosesu verifikasaun ne'e, mais ou menus, iha númeru ne'ebé ke serteza, hira mak elejivel no sira ne'ebé ke komete irregularidade hetan mós inskrisaun iha prosesu verifikasaun ne'e? Bom, buat ida rejistu ne'e, kualkér ema ida iha direitu atu husu rejistu. Verifikasaun ne'e, ema hotu-hotu partisipa para ita verifika. Maibé ninia validasaun ne'e mak ohin ha'u dehan. Ita to'o ida-ne'e mak ita foin bele halo definisaun kona-ba loloos ne'e hira, balu ida ne'ebé no na'in hira mak bele tama iha dalan ida liuhusi dalan irregularidade sira-ne'e. Ne'ebé orsida ba validasaun ita hetan ona ida-ne'e. Di'ak, mais ou menus iha prosesu atu la'o ba validasaun ne'e, ita iha ida ne'ebé ke serteza bele remata, termina iha 2024? Não, ne'e tenke termina iha 2024, ne'e hakarak ka lakohi. Ministériu sei halo esforsu tomak para nia ne'e tenke konklui iha 2024 ne'e hotu kedas. Se nia konklui ona, tau, sei tau orsamentu iha 2025? Sin. Tau, nia konklui ne'e mak foin tau orsamentu. Agora, ita seidauk konklui, tanba ne'e mak la tau. Ya. Oh, entaun signifika katak verifikasaun ida ne'ebé ke elejivel no sira ne'ebé komete irregularidade, bainhira ita identifika prosesu validasaun ne'e. Kuandu ita anunsia sai ba públiku, tanba públiku sei iha direitu atu halo tan reklamasaun. Loos, loos. Ne'ebé se públiku halo reklamasaun, ita agora define tiha lista totál ida, mak públiku halo fali reklamasaun, signifika lista ida la definitivu. Loos, la tanba seidauk ne'e tuir lei, ya. Loos, loos. Oinsá mak ho prosesu verifikasaun ba 2023 nian? Bom, 23 ne'e, atu dehan karik ne'e hela de'it dadus pendente sira ne'ebé mak iha. Agora, dadus pendente ne'e, em princípio, durante ne'e, ne'e, ema ida-idak hatama kontestasaun, reklamasaun, mai para atu hadi'a. Maibé, dala ruma ita la'o hanesan naksalak. Ita arruma hotu dala ida, ne'ebé 2024 agora ne'e, ida dadus pendente sira 2003, 2005 ninian ne'e, ne'e mós ministériu sei halo esforsu boot ida atu konklui hotu tinan 2024. Oh, ne'e. Tanba ne'e ami iha tiha ona, ami iha tiha ona planu, programa ne'e preparadu tiha ona. Ida-ne'e ne'e tenke konklui iha 2024. Tanba dadus pendente ne'e, dadus ne'ebé mai hosi 2003, 2005, primeiru rejistu. Oh, sin. Ya. Mais ou menus agora nia prosesu ne'e, hanesan mós ho prosesu 2009 nian ka? Ladún todan hanesan ne'e, ladún todan tanba la'ós jerál. Ne'e apenas iha de'it ona be balu-balu, la'ós hotu. Tanba hosi 2003 ou 2005 ne'e mak ninia rezultadu, ema ne'ebé mak agora simu pensaun ne'e iha rihun 27 horisehik be simu hela osan. Ne'e, entaun, sira ne'e pendente ne'e signifika katak sira halo pagamentu pendente ka verifikasaun sira-nia dadus partisipasaun? Não, pendente ne'e iha ninia asuntu oioin. Sin. Balu pendente ke iha tempu ne'ebá nia la marka prezensa iha fatin verifikasaun. Ok. Balu ke iha tempu ne'ebá verifika tiha, maibé nia la to'o 8 anos, nia husu atu ba 8 anos. Mas, em princípio, atu apela, aproveita tempu ne'e, atu soe hela ba públiku mós. Buat ida partisipasaun, ita-nia partisipasaun ne'e la'ós tuur-tuur husu ba malu, fó ba malu de'it, ne'e la iha. Ne'e tenke iha testemuña barbarak hodi justifika katak loos duni ka lae. Ne'ebé, atensaun, no fó ba, hatene ba públiku. Biar ida 2003, 2005 nian pendente hela ne'e sei konklui mós iha 2024 ka tinan ida-ne'e nia laran. Mas, atu fó buat ne'ebé loloos, tanba se lae, sei hasoru lei, xoke parede hotu. Loos, hanesan señór ministru ninia deklarasaun ikus ne'e, ita hatene katak ida-ne'e mós akontese problema kona-ba komete irregularidade sira-ne'e, kontra lei sira-ne'e. Mais ou menus, prosesu ne'e, mais ema na'in hira maka nia prosesu legál ne'e ikus ona i balun rekompensa fali osan ba Estadu i balun konsege tama komarka, ita iha dadus. Buat ida atu rekompensa tuir estatutu kombatente dehan sé maka falsifika dadus. Kuandu identifika, nia sei devolve hotu sasán ne'ebé mak nia simu husi Estadu, nia hetan ona pena prizaun, nia tenke selu fila fali mós sasán ne'ebé mak, liuliu pensaun ne'ebé mak durante ne'e nia simu. Mas prontu, hanesan ministru, la ko'alia kona-ba pena. Hanesan ministru ko'alia de'it kona-ba aktu administrativu. Hirak ne'ebé maka atu kait ho lei, hodi halo desizaun ba atu hetan pena ka lae ne'e tribunál nian, la'ós ministériu nian. Ministériu ne'e iha aktu administrativu sira ne'ebé mak identifika ona katak ida-ne'e tama ona iha korredór irregularidade, liuhusi investigasaun ruma, primeiru mak hapara pensaun para hodi halo investigasaun. Maibé investigasaun hotu tenke entrega ba iha órgaun kompetente ne'ebé atu deside kona-ba ema ne'e bele ba ka lae pena. No deside atu devolve sasán sira ba, fila fali ba Estadu, tuir lei nia haruka, ne'e mós ne'e desizaun tribunál nian, la'ós ministériu. Loos. Iha, mas husi ministériu iha ona informasaun sobre kestaun sira-ne'e ne'ebé ke komete de'it irregularidade. Bom, i até pesoál eis-ministériu nian ou antigu kombatentes nian mós karik komete. Bom, irregularidade sira ne'ebé liu ba kotuk, ita-boot sira-ne'e ha'u ko'alia ba kotuk de'it, ha'u la ko'alia agora, tanba agora daudaun ne'e ha'u seidauk deskobre buat balu kona-ba ida-ne'e. Mas em princípio, liu ba kotuk iha oitavu governu, ha'u mai hanesan sekretáriu do Estadu, ita-boot sira hatene. Iha tempu ne'ebé ita 2020, janeiru, kuandu ita hahú ko'a veteranu sira-nia osan 30 dólar ba kriasaun fundu ida ne'ebé ema hotu-hotu agora hatene, no públiku hatene. Hasai kartaun ida ba ema hotu-hotu, iha ne'ebá ne'e mosu irregularidade ne'e mane. Iha ema ne'ebé la iha relasaun ho ema sira ne'ebé mate iha funu, balun, la'ós hotu. La'ós ninia família tuir lei ne'e dehan inan, aman, oan, maun ho alin, feen ho la'en. Lei ko'alia ida-ne'e. Maibé iha ema balu la iha relasaun ho família ne'e. Mas sira la hatene se bá halo sira-nia sasán iha ne'ebé. Inventa tiha dadus ida, sai tiha inan aman ba matebian ne'ebé mate ne'e, simu osan. Mas ikus mai kuandu sira mai hasai foto ne'e, ami husu sira. Sira-nia inan aman iha ne'e seluk, nia hatete mai ne'e seluk. Ne'e signifika nia tama ona iha irregularidade. Entaun, automátiku hapara ninia osan. Para hodi halo investigasaun. Agora investigasaun ida-ne'e ne'e, ema pelumenus hira mak ita entrega ona ba, naran saida, Ministériu Públiku. Ka ba tribunál. Ema liu ona 500 mak ita fó iha ne'ebá, maibé desizaun ida-ne'e ne'e, ne'e Ministériu Públiku nian tomak, la'ós Ministériu Asuntu Veteranus. Di'ak. Ita ko'alia fali kona-ba verifikasaun dadus ba menór idade ne'ebé ke partisipa iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Mais ou menus, husi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál rejistu ona menór idade ne'ebé ke envolve mós iha prosesu luta ba ukun rasik an? Bom, buat ida menór idade ne'e la'ós barak liu, maibé la'ós mós uitoan liu. Tanba ita hotu hatene tanba saida. 75, kuandu invazaun tama iha Timor-Leste, ema ne'ebé mak família halai ba ai-laran, ninia feen oan bá hotu. Ya, ne'e baze ba iha ne'ebá. 76, formasaun baze de apoiu. 76, formasaun baze de apoiu ne'e, por ezemplu, uma laran ida-ne'e, se nia inan aman bá, oan sira bá hotu. Oan sira-ne'e la'ós partisipa iha tempu ne'ebá. Maibé ita atu dehan de'it sira sofre iha tempu ne'ebá. Ita ko'alia kona-ba buat ida partisipa ho be sofrimentu la hanesan. Ne'ebé ema dala ruma tau kestaun kona-ba labarik ki'ikoan sira partisipa. Lae. Ita ko'alia kona-ba labarik sira-ne'e sofre iha tempu ne'ebá, tanba inan aman ba ai-laran, família tomak ba ai-laran, sira hotu-hotu bá. Ne'ebé sira sofre mós konsekuénsia ne'e. Entaun, hirak ne'e hotu ida kona-ba ne'e, ne'ebé ita temi kona-ba idade. Prontu. Tanba ne'e mak ministériu hasai giaun ida ba verifikasaun dadus ne'e, hatete iha ne'ebá klaru. Haree ba ema ne'e ninia sofrimentu iha ne'ebá ne'e natoon nia iha ka lae. Ita ko'alia kona-ba partisipa, se ita ko'alia kona-ba partisipa hanesan be iha frente armada, ezemplu. Se karik perguntas ne'e husu mai ha'u, dehan iha tempu ne'ebá ita-boot kaer kilat ka lae? Ha'u dehan ha'u kaer kilat iha 75, ha'u bosok-teen. Ne'e ka? Ne'e labele. Ó sei ki'ik, nusá mak ó bele kaer kilat? Maibé se ko'alia kona-ba ita-boot sofre ona konsekuénsia ida-ne'e mak lae, sin, sin. Ne'e sofre tanba inan aman ne'e lori bá, se inan aman ne'e han ai-tahan, oan ne'e hotu han ida-ne'e. Se inan ida-ne'e la iha susu, la susu-been la iha hodi fó susu tanba kondisaun ekonomia la iha duni ona, ne'ebé konsekuénsia ne'e terus husi nia inan nia aman to'o nia oan kedas. Ida-ne'e sofrimentu ne'ebé maka durante ne'e, ne'e ema hotu hatene, ema barak hatene, ke dala ruma mós agora ita haluha. Entaun, ita haree iha ema nia sofrimentu, iha tempu ne'ebá ne'e nia partisipa, ou nia pertense duni ba momentu konkretu ida-ne'e inan aman bá ne'e, no nia sofre duni, ita atu haree ida-ne'e. Karik perguntas ne'e husu, dehan se hanesan ne'e sira ne'e ita atu rekoñese oinsá. Ita sei haree, para karik ita bele haree iha lei ruma hodi fó resposta. Maibé la signifika ema hotu-hotu tenke simu de'it pensaun. Ne'e signifika katak, aleinde pensaun, ne'e signifika katak. Kuandu, iha, tanba mós hanesan, ita-boot hatene, ema ne'ebé primeiru rejistu 2003, 2005 ne'e hamutuk 74 mil. 74.000 liu uitoan. Agora, husi 74.000 liu uitoan ne'e, ema ne'ebé agora daudaun simu osan iha 27 mil. Ne'e signifika la'ós hotu-hotu rejistu simu osan hotu. Se hanesan ne'e fundu mina-rai ne'e aban maran. Ne'e ka? Hanesan mós sira ne'ebé agora daudaun rejistu segundu, ohin ita-boot husu primeiru. Verifika ne'e totál rejistadu hira. Ema totál rejistadu iha 2009 ne'e, 124.800 liu uitoan. Agora, iha ida-ne'e ne'e mak hotu-hotu simu osan, fundu petróleu ne'e maran aban. Ne'e ka lae? Agora, verifikasaun sira hotu-hotu ne'e, atu ko'alia kona-ba aktu rekoñesimentu. Maibé la signifika, kuandu rekoñese ona hotu-hotu tenke simu tiha de'it osan, ne'e sala. Loos. Ne'ebé, ha'u hanoin ema ida-idak tenke interpreta, se lae hanoin la rejistu ona ne'e automátika simu osan, la hanesan ne'e. Loos, loos. Ne'e signifika aktu rekoñesimentu, oinsá mak Estadu presiza atribui ba sira. Sin, aktu rekoñesimentu iha lei ko'alia kona-ba kondekorasaun. Sin. Ko'alia kona-ba diploma de onra. I to'o agora daudaun iha, ha'u bele dehan, iha ema ne'ebé mak rejistadu hanesan kombatente. Sira lakohi ko'alia ona kona-ba aktu rekoñesimentu sira seluk, por ezemplu, kondekorasaun, diploma de onra, sira la ko'alia, hotu-hotu ko'alia mak ida osan de'it. Ida-ne'e mak problema. Sin. Tanba ita hanoin katak dala ruma ita kuandu hanoin osan de'it ne'e mak istória ne'e la vale tiha. Nah, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka informasaun ida mós bele aproveita fó hela agora, para ba oin sira bele hatene hela daudaun ona. Di'ak, aktu rekoñesimentu ne'ebé ke Estadu atribui ona ba ita-nia maluk sira ne'ebé kontribui mak saúde, edukasaun. I ne'ebé ke ita haree katak importante tebetebes. Sin. Ita-nia, aleinde sira, aleinde sira-nia oan sira-ne'e mós hetan mós rekoñesimentu ida-ne'e, hetan mós oportunidade ba rekoñesimentu Estadu sira-ne'e. Mais ou menus nia prosesu ne'e, se hanesan mós, se akontese mós ba hanesan minoridade sira-ne'e? Bom. Rekoñesimentu ne'e iha lei ko'alia kona-ba kondekorasaun, diploma de onra, aleinde ida-ne'e ko'alia mós kona-ba pensaun. Maibé ninia pensaun ne'e ko'alia kona-ba dedikasaun eskluziva. Dedikasaun eskluziva ne'e atu dehan, nia partisipa tempu tomak. La iha interrupsaun. Ne'e mak ko'alia kona-ba dedikasaun eskluziva. Maibé, atu ko'alia loloos katak ita-nia luta ne'e la'ós ema hotu-hotu partisipa tempu tomak. Tanba ita ko'alia buat ida tempu tomak ne'e tenke ko'alia kona-ba loron, kalan, ne'e tempu hotu-hotu ne'e dedika de'it ba funu. La ba buat seluk. Por ezemplu, nia labele halo ona nia servisu hanesan la eskola, la halo buat hotu-hotu, la halo to'os, la halo natar, ninian loloos mak funu ne'e de'it. Ida-ne'e maka ko'alia kona-ba dedikasaun eskluziva. Ne'ebé, la'ós ema hotu-hotu ne'e partisipa iha dedikasaun eskluziva ne'e. Iha balu, ita ko'alia ita fila fali ba atividade sira, por ezemplu, hanesan klandestina. Klandestina ne'e la'ós dadeer, meiudia, kalan halo klandestina permanente. Se hanesan ne'e sira mós hamlaha hola mate hotu. Ne'ebé ohin ne'e bele halo servisu, aban komu nia funsionáriu, hahú husi segunda to'o sesta ne'e bá servisu iha ne'ebá, hanesan mós sira ne'ebé eskola, nia bá eskola, to'o tempu ne'ebé nia free husi eskola, mak nia foin bá hala'o servisu, ne'ebé buat hotu-hotu la hanesan. Maibé, ita tenke halo konkluzaun ida katak ema hotu-hotu kontribui barak uitoan ba independénsia Timor-Leste nian, ida-ne'e mak rezultadu. Di'ak, rekoñesimentu seluk ne'ebé ke Estadu atribui ba ita-nia maluk sira-ne'e mak hanesan, ohin hanesan ita ko'alia kona-ba edukasaun, i saúde. Aleinde ida-ne'e, iha polítika governu ne'ebé ke antes ne'e atribui mós atu hadi'a sira-nia moris. I liuliu veteranu sira ne'ebé ke agora daudaun ativu hela iha Forsa Defeza, por ezemplu, i balun la ativu ona iha Forsa Defeza, fó osan ba sira para sira atu hadi'a sira-nia moris. Mais ou menus ninia prosesu ne'e, i balun karik keta la konsege ezekuta osan ne'ebé ke fó ba sira. Prosesu ida-ne'e tomak mosu iha oitavu governu. Mosu iha oitavu governu, ne'ebé iha tempu ne'ebá Maun Taur hanesan primeiru-ministru. I ha'u ata pertense governasaun ne'ebá, hanesan Sekretáriu Estadu iha tinan 3 ho resin. I implementa programa ne'e tuir orientasaun señór Primeiru-Ministru. Katak haree rezolve problema ba sira ne'ebé mak to'o agora seidauk iha kondisaun uma, Estadu atu kontribui ba sira bele iha sira-nia abitasaun ida ho dignu. Ne'ebé ida-ne'e iha Dekretu-Lei númeru 90. Ida-ne'e mak fó, maibé, komu nonu governu agora daudaun mai implementa nafatin programa ida-ne'e ninia, ita bele dehan ninia tinan ikus iha 2023. Tanba iha tempu ne'ebá ne'e governu tau hela kedas osan. Entaun, mai rekorre tuir Dekretu-Lei númeru 90, i ita hala'o tiha buat balu ne'ebé mak liu ne'e, ita rezolve tiha hotu iha 2023 liu ba kotuk. Di'ak. Ida seluk mak kona-ba bolsa estudu ba sira veteranus nia oan sira. Mais ou menus, prosesu ne'e agora la'o di'ak, i karik balun mós la konsege termina sira-nia eskola, oinsá maka transferénsia bolsa ne'e ba iha sira? Bom, bolsa ne'e iha artigu 23 estatutu. Iha mós ninia dekretu de lei de implementasaun. Iha Estatutu Kombatente artigu 23 ne'e ko'alia kona-ba tem ainda direitu estensivu ba oan sira, liuliu ko'alia kona-ba bolsa ida-ne'e. Bolsa ne'e agora daudaun la'o nafatin, mezmu 2024 agora mós sei iha nafatin, tanba ne'e iha lei. A não ser lei ne'e altera ona, mak ita foin bele dehan lae, lei seidauk altera, ne'e direitu ida ne'ebé konsagra iha artigu 23 estatutu. I implementa ho ninia dekretu-lei ne'ebé maka iha. Ne'ebé ida-ne'e 2024 la'o nafatin. 2024 sei atribui ba ema hamutuk 1300 pessoas. 2024, sin, se maibé, maibé, konkursu ne'e liu por méritu, la'ós tanba kombatente nia oan ba kaer fó de'it. Se hanesan ne'e, ne'e hanesan batar karik ita kuda naran fatuk leten mós kuda de'it ba, podia kuda iha rai ba batar ne'e moris lae, kuda iha fatuk leten para batar ne'e lakon tiha de'it. Problema ne'e, hanesan Estadu, hanesan governu. Veteranus nia oan sira lei fó dalan. Maibé veteranus nia oan sira mós tenke estuda maka'as para hodi kompete tuir dalan méritu ne'e, ne'e bele liu ba. Se lae ita ko'alia kona-ba rekursus umanus, rekursus umanus nunka akontese. I bolsa ne'e akontese de'it iha nasionál, balun mós kompete ba iha rai liur? Não, lae, rai liur ne'e tuir limitasaun. Tanba se ita hanoin dehan ita tau ba rai liur hotu de'it, ne'e presiza osan ida boot tebetebes. Ne'e la'ós be. Tanba iha liur ne'ebá ne'e, ninia kondisaun la hanesan ho iha ne'ebé, nia inan-aman dana i farina fó ba nia han tiha mak nia bá eskola. Iha ne'ebá ne'e hahú husi nia hadeer de'it husi kama laran mai, rezolve kedas ho osan to'o hotu. Entaun ne'e, ita iha, maibé la ninia númeru ne'e ladún boot. Ladún boot. Oke. Ne'e karik sira ne'ebé ke bá universidade. Sin, sin, ladún boot. Di'ak. Ya, ita ko'alia fali kona-ba teste, restu mortais sira ne'ebé ke sai mós hanesan prioridade governu ida-ne'e nian ne'e. Mais ou menus, oinsá maka prosesu rekolla restu mortais ne'ebé ke liuliu uzuáriu iha munisípiu sira? Bom, restus mortais ne'ebé agora iha hela uzuáriu, iha uma mahon sira iha territóriu ne'e la'ós atu bá rekolla ne'e iha tiha ona. Sin. Maibé ema barak mós sempre tau kestaun kona-ba rekolla restus mortais. Horibainhira ami bá audiénsia orsamentu 2024 ninian, iha Parlamentu Nasionál, iha Komisaun F, iha mós perguntas ida-ne'e. I ami fó resposta, ministériu, ha'u ata rasik ami iha ne'ebá fó resposta ba preokupasaun katak, bom, ema hotu-hotu sempre ko'alia kona-ba rekolla restus mortais. Ministru ida agora ne'e FALINTIL iha ai-laran. Sekretáriu Estadu ida agora mós FALINTIL iha ai-laran hotu. Sai kuadru iha tempu ne'ebá. Mate balu ne'ebé ami hakoi rasik mós ami bá buka ami la hetan tiha. Dala ruma ami bá ke'e rai ne'e to'o ami-nia liman kukun hotu lakon tiha ami la hetan ruin ida. Maibé ema barak sempre ko'alia. Sai prioridade, maibé la signifika prioridade be ruin la iha mós ita tenke bá buka hela de'it ai-laran, ne'e sala. Oke. Entaun, ita prepara mak polítika oinsá ita atu reziste tiha de'it. Tanba razaun ne'e mak iha oitavu governu ne'ebá kedas, ministériu ida-ne'e, ha'u ata tempu ne'ebá Sekretáriu Estadu, halo polítika ida ba reziste tuir uma lisan atu konfirma ema hira mak mate. Tanba ruin ke difisil ona ita atu hetan, labele obriga an dehan tenke hetan, ne'e sala. Maibé ita tenke rejista para atu hatene dehan ema hira mak mate ba rai ne'e, ida-ne'e mak importante. Para Estadu bele kria polítika de valorizasaun, ida valoriza sira liuhusi kultura, liuhusi ita Timor nia relijiaun, no valoriza rasik sira-nia istória ne'e própriu. Di'ak, mais ou menus, munisípiu ida ne'ebé mak restu mortais sira seidauk rekolla? Bom, seidauk rekolla ha'u hanoin iha Timor la iha. Barak ka uitoan hotu-hotu rekolla. Rekolla hotu ona. Maibé, ida atu hakoi ne'e mak seidauk. Oke. Por ezemplu, Jardim dos Heróis iha Ermera. Ita seidauk haloot, ne'e? Seidauk haloot. Restus mortais sei iha hela hotu ne'ebá. Mas em princípio, iha tinan 2024 ne'e, ita tau ona osan para atu konstrui kampa sira iha Jardim dos Heróis ida-ne'e. Tanba iha ne'ebá ne'e, restus mortais ne'e hamutuk iha 1000. Iha Jardim dos Heróis Ainaro, prosesu la'o hela. Ita tau, maibé ha'u labele dehan hakoi 2024, tanba mais ou menus iha 2025 ne'e konstrusaun bele finaliza para 2026 bele hakoi. Agora, iha Jardim dos Heróis iha Timor laran ne'e ida ne'ebé hakoi ona maka Aileu, Manufahi, iha Baucau nian iha Quelicai, Laga, Lospalos ninian. Agora daudaun mak Jardim dos Heróis ne'e foin be saida, prepara, ne'ebé ita hein mai oin bele mós prepara hodi hakoi. Jardim dos Heróis Maliana mós hanesan, rai dudu tiha hotu ona, hein halo muru protesaun iha tinan ida-ne'e, para hodi prepara kampa, kuandu hotu ona ne'e, ita bele hakoi ona restus mortais sira ne'ebé iha. Entaun, signifika katak restu mortais ne'ebé ke rekolla iha uzuáriu sira-ne'e seidauk haloot hotu? Sin, sin. Ida haloot mak hanesan ohin ha'u mensiona. Sin. Ermera, Aileu hakoi, Aileu hakoi tiha ona. Ne'e iha ne'ebá la iha. Baucau, Quelicai, Baucau, Quelicai hakoi tiha ona, Laga hakoi tiha ona. Maibé mós dala ruma, ita agora daudaun ne'e husu, hanoin dehan tenke bá hili. Problema mak ne'e, dala ruma ita bá ita hili foti fatuk de'it. Ita foti fatuk, depois mai justifika, ne'e ida-ne'e mak kultura Timor. Maibé ministériu agora halo ninia polítika ida katak identifika hetan nia ruin mak bá foti ruin. Fatuk lae ona, fatuk ne'e husik ba tradisaun. Labele kahur tradisaun ho Estadu. Loos, oinsá mak restu mortais sira ne'ebé ke agora daudaun iha uzuáriu Jardim dos Heróis Metinarus. Ne'ebé ke agora mós iha hela. Prosesu haloot oinsá? Ne'e iha, ne'ebá ne'e la'ós barak liu. Sin. Por ezemplu, lori ida rua, ida rua ne'ebé mak família sira hakarak lori mai iha Jardim dos Heróis Metinarus. Ne'e mak agora daudaun sei iha ne'ebá, maibé agora daudaun rai dudu manmanas hela. Sei prepara tan tai-laun foun para hodi hakoi sira. Mais ou menus prosesu ne'e, atu haloot ne'e prosesu bele akontese tinan ne'e? Liuliu ba Metinarus ne'e? Kampa kuandu hotu tiha ona, ita sorte kampa ne'e hotu ona, mak ita foin ko'alia kona-ba hakoi. Kampa ne'e seidauk agora ne'e, iha hela tanba tai-laun ne'ebé maka antes ne'e eziste ne'e hotu tiha ona, nakonu hotu. Nakonu hotu. Ne'ebé agora mákina ke'e hela rai husi parte kraik mai hotu, depois ita halo be ninia kampa. Kampa hotu mak foin anunsia kona-ba hakoi. La'ós de'it ita ko'alia hela, ko'alia hela, kampa seidauk, ita bá hakoi ne'e, hatún iha fatin ida ne'ebé. Di'ak, mas prosesu servisu ida-ne'e bainhira remata? Servisu ida-ne'e, iha Metinarus. Metinarus, sin. Metinarus ne'e kuandu ema sei lori nafatin, oh, hotu-hotu hakarak dehan ruin ne'e tenke mai hakoi iha ne'ebá. Inklui mós moris sira ne'ebé mak mate, hotu-hotu hanoin dehan hakoi de'it iha Metinarus, ne'e nunka para. Ne'e só sira mate hotu foin para. Loos. Ne'e seidauk para. Mais ou menus ne'e ita haree katak situasaun sira hanesan ne'e ita presiza iha lei ruma ne'ebé ke bele regula hodi separa, sin, separa rezisténsia, veteranus, i ema sira ne'ebé ke uluk partisipa iha prosesu ne'e. I iha hanoin ka lae polítika ne'e? Bom, primeiru, uluk iha oitavu governu kedas, ha'u ata hanesan sekretáriu do Estadu, halo sosializasaun hadulas Timor-Leste, postu 65 ha'u la'o hotu. Iha sosializasaun ne'e mak ne'e. Labele hanoin dehan ita sira ne'ebé moris, ohin hanesan kombatente moris, mate hotu-hotu tenke bá hakoi Metinarus. Tanba se Metinarus resin ona la bá ona. Ne'e primeiru. Segundu, kombatente ne'e feto ka mane, nia mak veteranu ka nia veterana. Maibé ninia feen, ninia oan, ka ninia la'en, la'ós veteranu, veterana. Entaun lori bá hakoi ida, bá hakoi iha Metinarus ne'e, ha'u foti ezemplu konkretu ne'e, por ezemplu, ministru ida agora daudaun ko'alia ne'e, se mate bá hakoi tiha Metinarus. Nia feen, nia oan mate la bá hakoi tuir nia la'en ona. Ne'e ka lae? Tanba feen oan la'ós veteranu, veterana. Ita prefere bá Ainaro ne'e? Entaun, ne'e ita atu dehan saida? Loos. Kulturalmente, espiritualmente, la iha tiha ona koneksaun. Loos. Ne'ebé ita hotu-hotu ne'e, hanesan ministru, iha tempu ne'ebá hanesan sekretáriu Estadu, apela ba sidadaun hotu-hotu. Husu no ezije ba Estadu atu konserva mak ita-boot sira-nia istória. Labele husu ba Estadu atu hakoi mak ita-boot sira hotu-hotu iha Metinarus. Se lae, Estadu, em vez de konserva mak ita-nia istória ne'e para husik ba ita-nia oan sira, mas Estadu lori ita ba tau hotu iha Metinaro, depois to'o loron finadu, tenke haruka oan feto ka mane ruma, lori ai-funan futun ida, hosi Baucau, Viqueque, ka hosi Ainaro, Suai ne'ebá. Dook loos ne'e. Mai ai-funan ne'e molok to'o ne'e, labarik mai trontu ida fai mate labarik iha curva, prontu, ita-nia kakutak mak la joga. Ne'ebé, iha tempu ne'ebá ne'e, iha postu 65 iha territóriu tomak, ida-ne'e mak ha'u ko'alia, no sei repete nafatin, hanesan ministru sei repete nafatin, i Konsellu Veteranus Munisipais sira hotu-hotu, tempu badak mai iha fulan Janeiru nia laran, ami sei iha reuniaun ida para atu haklaken fila fali orientasaun ne'e, i hotu-hotu bá implementa, para hodi diminui preokupasaun ne'ebé ohin halo perguntas. Loos. Hanesan ezemplu ne'ebé ke família Renan Selak halo iha. Sin. Ne'e. Saudozu Renan ne'e, ne'e uluk kuandu nia sei moris. Ha'u bá halo sosializasaun iha Lospalos, ha'u kuandu ko'alia nia rasik mak hatete ba ha'u alin. Ha'u aban-bainrua mate hakoi Lospalos. Ne'ebé nia iha ne'ebá tiha ona. Maibé. Nia mak loke jardín. Sin. Maibé seluk-seluk hakarak mai nafatin. Sira hanoin dehan be loron boot, depois mak lori matebian nia ai-funan bá titip iha krús boot. Ha'u dala ruma hanoin, ai-funan ne'e bá tau krús boot mak sé, ne'e mak razaun duni. Ai-funan ne'e la to'o nia, nia klamar mós bele mate tutan tiha fali. Di'ak, situasaun sira-ne'e iha polítika atu halo alargamentu ba Jardim dos Heróis sira-ne'e, além de Metinaro, iha Jardim dos Heróis kuaze iha munisípiu hotu-hotu iha. Maibé lei mós hatete. Para atu konstrui Jardim dos Heróis iha fatin ida, presiza ema ne'ebé mate iha funu laran ka ninia restus mortais ne'e tenke liu 100. Ah, ok. Mas se la to'o 100 ita bá halo Jardim dos Heróis, ne'e hanesan de'it. Ne'ebé ha'u, hanesan ministru, hanesan mós kombatente ida, prefere bá hakoi iha rate públiku ne'e, para ha'u-nia feen, ha'u-nia oan mate, bá hakoi keta bá mak ami-nia klamar hasoru malu karik, siapa tahu. Di'ak loos. Ne'e signifika katak alargamentu kontinua nafatin sai hanesan Bele halo kuandu iha nesesidade katak restus mortais iha fatin ida-ne'e ne'e hira. No iha ka lae, maibé la admite atu família ka kombatente sira bá foti fatuk lori mai hakoi. Sin, sin. Oinsá ho Jardim Heróis dos Metinaro? Metinaro. Ne'e mós iha polítika alargamentu? Ba, não, nia rai mak moru laran ne'e ona, moru laran hotu-hotu ona. La tanba rai ne'e labele, Estadu labele apodera para hodi hakoi de'it, depois dezenvolvimentu la'o fali saida. Ne'ebé se dehan ita labele bá ona, labele bá ona, hakoi iha ida-idak nia munisípiu. Betul. Di'ak. Di'ak, i ko'alia kona-ba restu mortais, mós iha mensajen ne'ebé ke mai husi 12 Novembru sira, ne'ebé ke sira rekolla restu mortais sira, ne'ebé ke sira husu atu governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatentes da Libertasaun Nasionál mós presiza toma mós konsiderasaun ba restu mortais sira ne'ebé ke sira rekolla. Bom, restus mortais ne'ebé mak iha, agora daudaun iha, no iha tiha ona, ne'e tenke rezolve. Ne'e hakarak ka lakohi tenke rezolve. Maibé ida ne'ebé mak agora seidauk identifikadu. Dala ruma, ema balu bá hasoru ha'u husu: "Señór Ministru, ami atu bá rekolla mate restus mortais iha ne'e." Ha'u husu fali nia. Iha tempu ne'ebá ne'e restus mortais iha ne'ebá, tempu ne'ebá ita-boot mós iha hotu ai-laran iha ne'ebá? Nia dehan lae. Be tanba saida mak ita-boot hatene hela dehan ruin iha ne'ebá iha? Ne'e ita-boot keta bá lohi de'it ha'u karik. I situasaun sira-ne'e. Maibé ida ne'ebé mak agora daudaun iha no rekolla tiha ona, hakarak ka lakohi ne'e rezolve. Hanesan membru do governu ne'ebé tutela ba asuntu tenke rezolve. Sin, tanba la hotu dala ida, maibé rezolve tenke hotu. Iha tinan ida-ne'e, durante ita-boot Fazeadamente ne'e tenke hotu. Ok. I hanesan ohin Exelénsia ko'alia kona-ba saida, formatu uma-lisan hodi husu apoiu mós ba uma-lisan sira bele identifika restu mortais sira ne'ebé ke ita-nia maluk sira ne'ebé ke mate la konsege identifika. Mais ou menus nia prosesu ne'e oinsá? Dadus uma-lisan ne'e hamosu iha oitavu governu. Iha tempu ne'ebá ne'e, ha'u atan mak hamosu duni hanoin ida-ne'e, tanba ha'u hanesan membru do governu. Ema barak tau kestaun, katak la tuir lei, la tuir regra. Maibé ita hakarak halo oinsá para identifika. Tanba statement iha públiku, ita-nia líder sira, ema públiku hotu-hotu, sempre tau kestaun dehan, oi, ita-nia povu Timor-Leste ne'e mate liu 250.000, balu dehan 300.000, rihun ne'e barak hela de'it. Entaun, ita hakarak halo levantamentu ida-ne'e ho razaun saida? Ita bá buka nia ruin, ita la hetan. Dala ruma ita ko'alia kona-ba buat ida desaparesidu. Entaun, ita liuhusi uma-lisan halo ki'ik tiha para bá iha uma-lisan husu. Ita-boot sira família iha lisan ida-ne'e nia laran ne'e, ema hira mak tempu ne'ebá iha ai-laran no na'in hira mak mate. Ne'e ita tenke ne'ebé, agora daudaun rejistu husi uma-lisan ne'e, totál agora rejistadu tiha ona, ita iha 233.951 agora. Maibé la signifika ida-ne'e mak definitivu. Se hela uma lisan hamutuk iha, aliás, ohin ha'u ko'alia be 233.951 ne'e ema ne'ebé mate. Maibé la signifika ida-ne'e mak definitivu. Tanba 2024 duni ami sei tun ba uma hotu-hotu iha territóriu tomak, bá ho projetór, bá leno iha ne'ebá, bolu família sira, uma lisan sira, autoridade sira mai partisipa, inklui veteranu sira iha suku ida-ne'e, mai partisipa atu sai testemuña kedas ba naran, lee naran ida-ida, para sira hotu-hotu atu konfirma katak ida-ne'e mate duni iha funu ka lae. Keta halo ba mate sira desde tempu avó bei-ala sira-ne'e mós naran tama hotu ne'e hasai. Para ita bele hetan lista definitivu ida, hodi anunsia no husik hela ba ita-nia jerasaun dehan loloos 24 anos ne'e, ema mate ba ukun rasik an ne'e totál mak ida-ne'e. Ho mate ne'ebé la hanesan. Balu mate hamlaha mak hola, balu mate tanba moras iha tempu ne'ebá ospitál la iha, balu mate tanba bombardeamentu husi lalehan, husi rai, husi tasi, hanesan mós kilat musan kona. Ida-ne'e mak ita tenke konfirma. Di'ak, mais ou menus servisu sira-ne'e hala'o tinan ida-ne'e? Ne'e inserte hotu iha baze de dadus ona. Agora, hein atu hasai fali de'it ami lori ba buka tuir. Oh, bainhira mak sai ba buka tuir? Ne'e, agora, horisehik de'it ami foin aprova dekretu de implementasaun, dekretu-lei ba implementasaun orsamentu, ou ezekusaun orsamentu 2024 nian. 24. Ne'ebé, ne'e mós sei liu husi prosesu Jornál da Repúblika. Entaun, prontu, ami prepara ba oin, ne'ebé ha'u labele promete hela fali data ne'e, orsida promete sala tiha. Loos, ne'e signifika katak servisu ne'e sei akontese iha 2024. Sin, tinan 2024 ida-ne'e ami sei la'o hotu ne'e, ami halo esforsu, ami tenke la'o hotu. Di'ak, di'ak. Ita ko'alia kona-ba konstrusaun Memoriál 12 de Novembru, iha Santa Cruz. Ya, governu halo estensaun ona dala rua ba kompañia ne'ebé ke halo servisu. Mais ou menus, oinsá planu agora? Atu kontinua estende ka ou buka fali kompañia seluk atu bele halo servisu? Bom, agora daudaun hanesan ne'e. Tanba primeiru tender ida-ne'e desde oitavu governu kedas liuhusi CNA. Projetu ne'e ninia na'in mak Ministériu Asuntu Kombatente. Loos. Maibé tender ne'e liuhusi ne'ebá. Prosesu ne'e memang, ha'u tenke rekoñese ida-ne'e. La'o kleur no kleur tebes duni. Maibé ninia kleur ida-ne'e mós iha ninia konsekuénsia balu sai obstákulu ba kleur ida-ne'e. Dala ruma ita atu dun todan ne'e tomak-tomak de'it ba kompañia bele sala mós. Tanba iha intensaun sira mai husi komité rasik mós, iha buat balu. Primeiru, ita hakarak taka mármare ne'ebé mak taka iha korredór ne'ebá ne'e, hakarak uza mármare ida ho ninia medida 60 vezes 60, 60 kali 60, ho ninia mahar besik 4 cêntimos, ne'e la fasil, tanba produsaun ne'e Timor la iha. Ita hatene uluk señór ida ne'ebé karik maka ko'alia kona-ba ko'a mármare, maibé ho mákina ne'ebé iha kapasidade ida-ne'e la iha. Entaun, ha'u kuandu tama mai hanesan ministru, iha nonu governu ne'e, ita rezolve hela problema ida-ne'e, i agora daudaun entrega ba kompañia, ita estende kontratu ne'e para kompañia atu aprezenta buat hotu-hotu. I ami hamutuk mós bá aprezenta iha Ministériu be Planeamentu Dezenvolvimentu Estratéjiku, ko'alia hamutuk. Ne'ebé hein hela ninia prosesu ne'e. Horisehik horibainrua sira reuniaun tan ona ho konsultan tanba iha kompañia ne'e iha mós konsultan ida tan. Ne'ebé haree hela ho akompañamentu husi tékniku Ministériu Asuntu Kombatente nian. I loron hirak tan mai sira sei fó informasaun. Tanba ne'e primeiru. Segundu, estátua ne'e tuir Komité 12 ninia rekomendasaun. Sira hakarak estátua ne'e tenke fábrika iha Portugal. Loos. Labele iha ne'e. I antes de ida-ne'e mós husu katak materiál ba rekonstrui ne'e tenke mai husi Portugal. Sedangkan ita iha Timor-Leste, ita hatama materiál hotu-hotu ba konstrusaun ne'e iha Timor-Leste ne'e mai husi Indonézia. Ne'ebé iha buat sira-ne'e mós kontribui ba kria hela obstákulu hodi kompañia la'o bá la'o mai bele xoke parede mós. Ne'ebé hanesan membru do governu, ami sei haree iha loron hirak ne'e mai, depois aban-bainrua ita-boot sira entrevista tutan tan, ha'u bele ko'alia. Mas em princípio, prosesu lubuk boot ida la'o tiha ona. Falta mak ida kona-ba fábrika estátua. I estátua ne'e, tuir komité ninia rekomendasaun, sira hakarak estátua ne'e fábrika husi Portugal mak mai. Ne'ebé ekipa sei bá, i kompañia sei bá, akompañamentu husi ministériu nian ho Komité 12 rasik sei bá, para hodi haree bele fó resposta, ou se labele fó ona resposta, mak ita foin dehan lae, ne'e fó ona ba kompañia seluk. Di'ak, ita ko'alia kona-ba fundu veteranus nian. Mais ou menus oinsá ninia prosesu. No fundu ne'e sei investe ba área saida de'it? Bom, em princípio, ninia konteúdu ne'e naran ona fundu investimentu. Nia naran investimentu, pasti tenke investe. Agora, investe iha área ida ne'ebé mak ita define kedas ne'e, ne'e hanesan be ema dehan ita sika, ita sika. Mas, em princípio, ninia konteúdu naran fundu investimentu. Mo osan ne'e agora iha ne'ebé, osan agora daudaun iha banku. Osan totál agora hira, osan totál agora iha 39 milhões e tal. Maka agora iha. Ninia jurus uitoan hamutuk 40 e tal milhões. Maka agora iha. Bainhira maka atu investe. Ita-boot sira haree iha diskursu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian iha Parlamentu, temi hanesan mós iha programa nono governu ne'ebé iha Ministériu Asuntu Kombatente ne'e temi kona-ba governu sei fó apoiu ba CCLN atu kria banku komersiál. I ida-ne'e maka agora daudaun hanesan membru do governu iha hela preparasaun manas loos.